mun sang atanga INP Mizo channel clear tu le ngai khatu zong te indam tlang hlomem le me ni khat ania pathian ni chipai thami kan buk chewa kan channel min lo ngai thak sak thina wangin kan lo me Ukraine lam chanchin kan lu chil tak ma in international news lang sar zual then khat kan an lor zoi ange Chinese Communist Party CCP chuan National Congress voisom ni na an mangdo na chuta chuan an General Secretary Xi Jinping chu atam thumnan an thang le don nia soyani kumsang ni le som pahnia tang khan Jinping hian CCP General Secretary na hi achel tana an particle phunga chuan General Secretary hi alal berani April ni somni le pani khan CCP Guangxi Regional Meeting nei ni in President Xi Jinping chu National Congress voisom ni na palai turin an lo thlang to boka Xinhua News in a report danin Jinping a thlan le ni tur hi China khopui mun ranga lom na anasa hle ni China Politics lam khrechiang tu Policy Research Group chuan palai anga Jinping an ruat hi dan zo kim na mayania Jinping a din mun tur hi achiang savek ni nan soi Alfred Wu Guan Yu School of Public Policy Professor chuan Jinping hian General Secretary post hi alu le ngei don 100% chuan a chiang chialova ma se adang lam theina chan si atam lo hle ni ati Jinping hian CCP Standing Committee member somni le panga te chu alam tanga asiam deuh vek to a National Congress member zan hi chuang te zinga po hian chuti taka handau tur an om lem lo China Premier Lui Zhurongji le a hoten an king du mai theya ma se angong hi anat mel lo hle ni in report chuan atar lang North Korea lalpa Kim Jong Un chuan din mun der thonga chuan nuclear ral thuam kan mang mayang ati tun lai chu Putin le kima in thau sak hi kan heta fo maya nuclear ral thuam la chu an nei ve boxia an ni pani thi ma hi chuan khovel hi nuclear ral thuam manga vo be reng ani mele tun thotan ni liam ta khan Pyongyanga military parade ro pui takan neya ki ma chuan a Sipai lalte chunga lom thu soin ral thuam adu angan siam sak thei zel chu lom om ati hleni ki ma chuan nuclear chakna manga Sipai ro pui tak din zel atuma tu ram point an vawani chuan nuclear ral thuam an mangre don lo ati bok ni in North Korean official news KNCA chuan aziak tun tuma military parade kha apui ve rem hlea Anral thuam lian zong an phau chuak deuh vekani Intercontinental Ballistic Missile US ka phathei ngat nuclear warhead paipon thei po kha an phau chuaka ral thuam dang South le Japan ta na chiat rup na thlen thei te po atam mai North Korea Army kum som kotlin na lom na hian ki ma chuan United States ne na thurhia tir du aneya North Korea hi nuclear power ram ani ve to a economic sanction asiam sakte hi hlip to se ti ani Sipai sang tel zet te ma Kim Jong Un chuan North Korea chuan a theina sang ber mangin nuclear force chak tak kan boi pui chun zom zelang ti in US Japan le South Korea ten an voron chiam thin chu a chang le ta kum sang ni le som ni le pani thali chung hian ral thuam lian voisom pathum zet a test to a South Korean President elect Yoon Suk Yeol chu mei ni som khian lak lu ani dona tin mei ni som ni le pakhat khian US President Joe Biden nen summit an nei le don boka mei ni som ni le pakhat inkar hian United States hian South Korea athop na hi north chuan ral thuam test le nge yen adu lo zialan tir le nge rinani US State Department Deputy Spokesperson Jalina Porter chuan North Korea in ral thuam test le tura ain buat sai mek thu an soirik a hiat thua soya Democratic People's Republic of Korea DPRK chu remna le muanna ti chhezonga malak ban sana inbiak na lam hoi turin angen Kim Jong Un hian spokesperson a po deputy satlia mai ngen na hi a chiar lovang ti achianga an President Biden po inangam lo hi lo bo ve lo mai se an thu soiten omzia nei thin si lova an tan po za thak jok ani India Sipai te an che tha UN in Indian Army sang khat chuang choi moina hlan nimin in rin ni April ni somthum khan General Manoj Pandey chuan
Indian Army Chief somni le pakuana ni turin General Naravani kutatangin mo phurna alata a Indian Army noya sipai noi som pani zet te chuan atum khatnan sipai lal engineering zir chuak ngat an nei don ta ni mai ni rukhian Army Chief thar General Pande hi kum som ruk atling dona service nei rei don lo Eastern Army Command a line of actual control Sikkim le Arunachal Pradesh sector alo om to a China tong po thiam nal hle National Defense Academy hazir chuak ni in sangkhat zakwa somriat le pani kum khan engineer kop sa lak lu ani India sipai sangkhat le zale somruk United Nations Mission in South Sudan even MISS even peacekeepers na thokte chuan na thok tha choi moina andong ta nor maya India ram antiming thle mai India rama tourist an localin kan lo pong sual thina India ram chanchin hi athalo thei hleya India sipai heti zatin choi moina andong thei hi thilom om takani South Sudan a hian India sipai te hi United Nations in civilian te veng him tura atir ania India sipai te hian civilian ven him na ringot thoklovin medical checkup te nein kong puiten siam saka fakan hlo hle an kong siam pakhat malaka la tanga apuang pheichu kilometer somsari le panga zeta seyani a Sudan sarkar tan po hanlom lo ruala ni lovang chu mayala ni lova an ran thengin an enkol saka veterinary clinic te an siam sak fo maya randam lo sangkhat le zasari le somli le pakua zet an enkol dam le ni Indian Contingent Commander Vijay Rawat chuan thalai tam takin eile baran mu theinan vocational training po kan pebok ati United Nations Mission in South Sudan office chuan India sipai te hian UN medal an phu ngoya an phu ang rengin kan hlan ta ni ati UN MISS a hian India chuan sipai sang ni le zathum le somret le panga atir vea India hi UN ta na sipai tho tam berte jinga mi ani ve ta fo mai boke mission somli le pakua a India sipai civilian le volunteer noi khat le singkwa le sanga zet antel ve to a UN mission at hi Mizo le somruk le pariat antling tabok ti chuan Ukraine lam lut le taila Russia chuan southern le eastern Ukraine chu missile na kap le a Odessa airport po ti chiatani Zelensky chuan Russia hian Odessa mi te po mel ma beina bele tani airport chu kan siam thale mai dona Russia ril ru chiat zero Ukrainian ten kan thei ngil to mai lovang ati Azovstal steel factory tangin civilian somni lai roi chua ania Swedish Defense Ministry chuan Russian thona in an airspace ramri kanin dana bo chia anti Sweden hian NATO membership a soiri dek deka an ram chunga Russian AN-30 propeller plane na lut ngal pangmaya Russia hian na run re don lo ti ein tir ni berina lang G20 te somna Putin le Zelensky chuan an pomvele ta tuna group of 20 chairman chu Indonesia ni in November tha a summit nei tura Russia le Ukraine chu soman ni a G20 somna hi Putin le Zelensky chuan an pomve ve ni hun alatama Indo na hi are to tura ngai photila boruak thoveng tak noya summit awm thei beisei phot teng u Russia hi G20 member ani hrim Indonesia President Joko Widodo chuan global pandemic wangin khovel economy a boy zauta a hemithua hian Putin le Zelensky chu so manni atia tunlai Indo na ne na inzom chia lo mai thei boka ma se inzom na nei lo chu ani rin om lo hle Ukraine an som tel that mai ani United States le ramdang ten Indonesia chu Russia som turin an nor na angin Indonesia chuan ma alatani G20 ramte chu Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, UK, US le European Union te anni economy lam soitur angin an omanga Putin le Zelensky hi inchibai tiran tum te poni mai theni hi tin November tha dai an thirta ka chuan Indo na hi are mayan ringlo ni na ngai thei bok Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan
President Vladimir Putin nge ya telengem ti asoilova ma se Bali muna samita Russia chu tel ngei don ati Russian official te chuan nuclear war chuak theidin muna omreng kan ni to a boruak ti so sang lo thei ang bera om turin ram tinte an ngen prisoners exchange nung bera Ukrainian som pali Sipai rai puar telin Russia chuan a chua Ukraine hian mi engzat nge chua sakria te nilo Zelensky chuan Russia Sipai sing ni le sang thum an thi to a teng sang chuang warplane zan ni le armor vehicle sang ni le zanga lai Russia in a chan to atia kar thar lo thleng tura hian Sipai tam takan thi bel don atibok Moldova foreign minister Nicu Popescu po alau thong ve ta hle niang Europe mahun tur chu Ukraine in dona ain ngat ati vele ta soito ang khan Moldova ram Transnistria region a hian separatist movement a chak khop maya sangkhat zakwa somko le pahnia tang khan helai biala hian ma ni in rowen in rel to a mi hring noi li le sing sari chuang omin Russia Sipai te po an ombok Russia hian helai ram hi Crimea le Donbas tenen mun khata da atuma Russian currency ruble an mangtran to nia soeni nge Turkish president thupuang tu Ibrahim Kalin chuan Ukrainian president chu ki fa muwa an thu soite hi puan zara nilo Ibrahim chuan boina re theinan Turkey in thei to pa chu mek atia Istanbul a in biak na om le theinana Erdogan thucha awathlen ni berina lang Turkish president hian malak tumviu takma se omzia nei thei bik lova ma se abeidong du bik ri lovani ole tuntumata na international news le politics update kanan siam thei chu khati zong kha ania thir tu le ngai thatu zong zong te in za chunga kan lo me